Ensoko TV oboroso bw'omuguzi. Nuga nikiskuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda n'amaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana asaba no mu na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library. Na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimi se number 0722734583. St George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Enyagatani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyagatani erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro otatiga Akasim's Hospital. Nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga n'ekimashini ekyekerero obukole bwito n'ubw'kinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina koibura na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntubwate pediatric services, ntubwate gynecologist, ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo. Ngutumia tole insurance au bunasha, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tugotoka nsemo ya magina, tole girenetie negete seni kyabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimana inde aso twanzira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambije. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengane. Raila puppet or ODM lepo. Matoyo Edwin Sifuna. Ole secretary general ya ODM. Secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege. Lakini nkoire ni mahega kego. Omuntu mato okorageria sese ya ukagari. Egere koge butuko. Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho murigaria karibu sana naenda sense meiga yenkwa na itobutuko bwale rombuya mono asoko gandra gutubwatira na gusanga na intubuna nakurira eira tochikonyara ko bato gusanga asoko kuriria namona amangana gendra toyobora iboge siasa na boigo kubwatira ni gwana magendro ekero ense ya Kenya egendra to kuyariganya busibo bochorio bonene bo mwaka bw'ekiri bubere 20 na ibere na nemono kurwa soro kongorwa gusi aseriberaria abere riko enekigwa asamatuko abwango iga ase emyaka etigarete inse yeberega bosio bwo kwenekia buna obochori mbochio kwenekigwa liberari tindi ya bere riko enekigwa na boigo ntochikorigeria nsemo ya magendro ne
na ria yagenderera seng'enche gati ya barai bakorre etare tari emo chitari bere gochia se nyombenene yo barai me mocho Nairobi asomo William Ruto asangire na barabo na kubarira eira yegati ya magendro tonyara ko batokorigeria ne magendra iga aikirandire na boigo barai bage siasa seng'enche kurwa sorongoro gusigo kiraboni go mwancho murigeria ntobwate abananchi babere kurwa sorongoro abo baesokire na kuraria senchera ya bene neba tibarabeka teneni lakini rende eganga neroro ya barabo gochikoria ekerogo kyoburai bwense ya Kenya uno waziri mukuru Dr. Fred Matiang'i na boigo mwana chebina omonene oyo manyekaine buna David Kenani Maraga. Karibu sana ase studio na boigo nigo turache gosanga nere omumanyi bwa mangana igage siasa na boigo ene kirio bokoreri bwae ase serikali ya county ya Kisii no uyu nero reganga yogo chego ese ya sobora ikuriye chikura ichiga chuma ko 2027 mheshimiwa Lucas Nyareru anyara ko bakago sanga na intwe obotko bwarero. Karibu sana mheshimiwa. Bia mono moralia my brother Clinton Ege kiara chire ko rutumerana ngaki muna tonya kumerana iga mtori gocha twara ya koranga Nairobi ego siegererete ngaki abantu bari ko gusi gusimbiere ande ko gocha gusi kwara na maimayo a njire ya go jimanaro kama jita ko ira pero tego cha gambia mono sana karibu sana naboko mukwani umurigeria naboko mugusi rinde to soya senkwana itobotko bwarero abanchwa baito bagusi Kisii ananyamira county gonare ko bakira ngambia mono asenge mwire tinga kino mocho tugerese marawa ya bono che no mheshimiwa Lucas Nyareru ngopori getwe kerogo kya gitu Central Ward na inde ndo mwegereri wabaria babwate eriogiria aborense abatakanwa chintakana amona abantu begesa kugito kya Gusii ase bintu bikogenda bogeka ngote nande botambe twegererana tara na inje wikomo erio bimono moralia. Karibu sana mheshimiwa Lucas tikatora chaka tutaraso ase okorigeria ariagendrete ase engariga ya siasa Lucas Nyareru ngayaru ritaka cha kwamwa gweso kyanganguri yare keroko historia go ne chaga tuno borai bwage siasa bwo sembono gwaro chenga bono tikoso amangana iga yo borai bwage siasa historia ne yo bogi mobo te chageti na borai bwage siasa inche abari bamenyira mona inche na ende babera mona inche asoro gongorwa Gusii moso Kitutu Central Ward bamanyite historia ne Nyareru ningo igonde omonto obwato mwibori yomo mama are omoremafu mogaka tata asirite miaka ya ero chimaiga era abe miaka 25 bono obotaka na bubwarenge ase family ekarona chageta mangana yo kwirwane robogima na korreta bantu mirimo ya mchinyomba bone ya houseboy asa matuka mange ega nanyore school fees nasoma iyo yagera narengereri kerondoche abantu baito bakubori chikura bagotebye mangana mayons yamanya gweka chingaki batiga abantu baito bari babakere chikura bachaka ko ba muna abantu batochaete batari konyara gotobuguria muna abantu baito iganga yane yo kubori chikura na beire asama ange muno mokori biashara omoke okenya muno mokori biashara omoke okisi ande muno mokori biashara omoke okitutu Central Ward yaikire chingaki narigereirie ekiagara ekerona rikoboria nkanyore county government ya Kisii kare ya 2013 ngonya akore biashara byo koni megati akore biashara bya taxi akore biashara byo koni matunda nkanyora county government ya Kisii abantu bachirororo basirite ruti barororo bako nga umongina kirago bukuri chingini korunka risoza ocho gusiringi 100 ne risoza ryo ni siringi 50 ogenda nkata bwati bese de yons yani akubukuri risoza korunka okobera abantu oba bakachibesa na ndira na ujingata bwati I was among those people baroro chibobe baka influence community tokabeke petition in court togasokia machibu nga county government riko choga mondo nde bwens kwikayaro siria machiko yo protect mondo mutaka negati yari agere to karanga tikoso korigobora yobogerinde ekero nagenderera mangana yo nara yangeteribaga yo gocha kororanga politics kumbe abantu muno bago korigereriga bakorigeretiga na maisaberega ebaroje nganga ebono bakonyenyera gisese ebaroje nganga bona aye kwa kana chibesa obaye ayogende nko tari koragera so kartwa beke kina kerito kabua tokaewe petition tokachake sabari tore na baminto
ngaki abantu baito bagokonyeka epigipigi yare kuna chusiringi 600 tokanyira ni mpaka 300 ekera mugambi orenga oro kurukungwae arigereti akaranga abantu abangumwengera bare agatotebitoro sie document so we made a document eye korani up to date inga epigipigi 300 iko siringi komirituko litoko mondabo guri marago basa 10 kurunka tariko chobwa omutumbo ori bare gochaje siringi 200 okaira na mpaka 20 shillings abantu bari bonse bametumba barenge go chandwa bonse bakanyora libaga yo ku breed in and out omonto go cheneri sosa kurumara go basa 10 goche town tariko chobwa omonto chine chibando cha chindare town chisi cha maragoba tariko chobwa ekagerongwae akarango omonto nabakonyara gonkonya akange meremo ase county government ya Kisii gakora ne meremo nongwae emiaka 8 emiaka 8 abantu nare ngo nyora ko zigerera n'abantu batabwati ase bagochia ekagere town area egatwara abantu bakurwa ase community y'abanyaribari Bogetutu Bonchari amona banya nabo basi bagakora biasara town area ekeranga libagerio ninje narendete umurobiri umuya keroka bono osarikire ninje narendete umurobiri umuya bobasi bono esaregete ninje narendete umurobiri umuya suneka bono etarime daro jinjera town muna nari signing karuore kiagera nari gochikotema okwana no mugabanoro amona abagambi baisaransite nanyora ngambari ku understand rugango batebi mushimanya rero department kikwa kware gokore miaka 8 asa serikali county ya Kisii enarenge state department ya administration bona iga abantu bakonyoroka ngakanjo administration ye wazi department chons ebwata bakori biasara ebwata nyagitari ebwatete agriculture naende nobo bangi bwechi town kanjo nerere ase department ya administration serikali ende yonsi etabwati abasikari serikali eyoge gwete abasikari mbabwate santi imechando yare ngoro ndwanyarto kunyandro ekero narenge gopanga abantu ababono bagosere kurwe town no narenge buno monene bw'abantu baria bakanjo bone chief inspector so nakia garate ngato mukeroka giseki cyare ngoro chikaera because I believe in dialogue tikatoske bose twamanyira andakase oborai bwago burwete gocha goikira boniga umushimanya rero you are among those leaders bagokora scrutiny na oversight kurwa sechinsemo kurwa kwabere gokomocha sana mu MCO gwa sechinsemo kurwa umujumbe abegone bane serikali yanene hali yake ntato ikira boniga to your point what do you think oika ochikonyore keroge kiga oso ya service omanye goikira ni oborai buro buyana magendro ose what is the responsibility yago aseboniga apart from oversight bari in authority my responsibility ase mention ndia ase wacha getie miroberi andake neguete aseboniga what have you done kweneke ngobora yobe ko ganda bori nyumudara service biamono Kisii town nerere huti wa mugongo poko imukia town ya Kisii amanya na Nyamira Kisii county e what's sub county kianda city yabo ase bawo enjoy mbosongo ebogoriti abantu bonse pia ba olimbaro abaikoyo baito mbaro abaindi mbaroro baruya mbaro abagere mbaroro babwate sector yabo yo korosi ibintu byabe bya amona abagusiba itu kwachumura ekero nabere ngokwanira igoro yabagusiba ito emechando yababire bakonyora neringa epara ekoru achiwa samchi egotirimo kamba karajambir abantu baito go bari danger ntwara abantu egari ko butoka chi break bakogwa bagowene chigari chiko batacha pago chimatu na chingeni asobora yobo na rwete proposal inga korunyanchu getacho mpaka drachambiri anga pavement yeri ngegu ya kirwe 18 meters that is 60 feet 18 meters ngombwa that's another 60 feet abantu baito barosi kupara gari baira ni woro orochiro riro bekeru gabions ruwagachwe egerro ira maji smoothly abantu babera ngoimo ino abantu babera ngombwa wa representative propose maybe a proposal na representative ko chia some county secretary because town and yons ne bwate chibesa chia independent like World Bank money chokoros chindoche ni drainage nabo bari gotumia advantage iyo banyebeka ase budget
parusi abantu baito para bairoro ekero ko represent as some county secretary egemine tinga na represent straight to the governor. But responded. They didn't respond about it. Until today they have never responded. No authority and the Koriga key. Are we really running the smooth government? The second proposal, Nkabateving a Kuruguru Tibros, that is Raja Moja. Mpaka Rachambiri, into what in the studio Ngumbwa, into what another Ngumbugaiga, Ekotimboka Sekisio Teriwika. Va get the same. Baru si avanto, Saint Chudes, Kurumoinoram, mpaka bagende moino angena nyagitari abantu bare para so that egere town enyare kolani smoothly ngarike proposal endenga se ubi yarenge ko rubutugutu mate nyambera batoruseri chipas chigari chinane town area se stage chiru mate gari nyambera egera abantu baito banyare ko beke biosik na konchi nyanyororo stage yo ebogori chipas choka egendo bakore tororo na ndo choba korire mpaka lero kumna tokwana ikabarende te bakagaja asa abantu bago chikotimokera koeganero ororo na gokorera na bintu binde tutamata understand ti bwa bako beke metoro abana baito bako genda saa 11 nyambera abana baito bako genda taracha 2 saa 11 chiamambi saa 10 how save are they ekiagara abantu bago chikobera ansari yemete na abantu bago nyunya sore machiko kibago chikobe korregera bangina baito bakuboka saa 9 gochie chiro mbare safe machiko kibago chikobe ka abantu baito baro korre kuruchi hoteli butuko saa 9 bakogenda nyomba mbare safe ekara bago tobekera abantu bago bayenda gotimokoro batariko korega asibako nyunya sore babera gari nyambera bao egendekyo nkaboria mo governor straight kurwa CTV ga ingaki nkware otoirire chiro tobekera abangina baje chiro onye chese chichi basi yasinyete naro jo magabana naga sanete akatotebi naye twe grant ya 250 million aserie chitiba chirari nyambera abeke chirororo lakini abantu bari abekerete gari nyambera ari ase ubi baberoro bagendere ko boro revenue kie ko ba corrected kurwase abantu babute tororo bakonyunya sore na bariroro egende kimunango gotebi gagenda gari ram na storm abantu barega na bakoni echanga egendo geriko people's back mushima mboma ne kyo bwatenga amario gaiga yogotina ngoni waraze chinsemecho. How can you prove asenge nje recreational park recreational park and also can bwata machika yako ye governor in day to day activities. I was born in that town. I understand amogusi ninkiamine tia soma bwae mogusi taiyo or idol anywhere in this country anywhere in this world because wherever stogoja etokuriti opportunities on the taiyo no yo amora ta ko mwana oye ogenda gari saransororo orworo ma ogenda marago banyombo chikori bokima. The reason why nkoko tebinga gento ngeri comment agenda yos give me rules and regulations che back chibasere ngachiko sangere gorwo nothing. Give me a back people's back asabako ganda baisaranza how abantu bakorrete ko chiase gwendeyo gusi e town yeito nenke egendo gya kabere ebintu mbiro barakorwe priority like kokinichi estate chibesa chiri barigete mate gari batumekire 96 million. I'm telling you because I am a consumer of intel. I was working with this county government. I understand what the county government means. I know who are they in there. Now from the Department of Auditor, I have this information that they have used 96 million crossing into Geria. 96 million chare kobeka kabros nyancho ngima ebegated tokkini nyancho estate yabe estate at least ngori katware ngechi watchman chikorenda chi estate ngori katware ngabantu bakwabusa chi estate ngori katware ngabangina ba correct yebo chabo korwa sinyomba chabantu because we have arrested umuntu argue mushima because information era ngai recreational park eri it is a grant tari vesere collected out of revenue rabe allocated through a budget in a grant kirwete kegacha kokonya kwagache kwende recreational. Let me put you through so that you can understand.
information is power. Yeah. And when you have an information, I don't have anything to lose. If I have told you the false information, you have all the rights to go in a legal way to take me court so that I can defend myself in court. Eggland, nkeri kururi baga, to check audit because ni wata about it abai. Eggland take kuru World Bank. We have a municipality. The municipality will receive around 700 billion. Because we have Suneka, where World Bank went to Koremermo, we have Ogembo town, where World Bank went to Koregas. We have town here, Central Kisi, where World Bank went to Koregas. So when they tell us about the grant, let them tell us which grant. Because the World Bank, it cross drainage, they cross again, they go to people's park. World Bank, it cross Chipara. Chichi Estate, open a town. 3 crores again, the group of people's back. World Bank, a cross stage, as say a pool, yaban tobacco and oro. 3 crores again, the group of people's back. A World Bank, a cross stream. Munero set in Nairobi, Kirinyaga Road, Hotrimbo, Mother Nairobi River. 3 crores again, the Ekorokua, people's back. 30 pieces of land. Mwanasiasa naro wade birengere review ko irobore moboria because people's back tebuati taito ogochiko chaka go claim ngobore mobuno bwanyarebe. So 30 pieces of land in the future take to the bank, there is an a politician orengere de kogenda manyago chakogita aseria bantu kuroronga ngo korara magendero obore mobori bosire. But reno mheshimiwa, one guy can argue asinga njombo yako na credit where it's due. Igari in town center. What do you think could have been the alternative apart from more recreational center? What do you think because the intention was no to make a town errokane and I can nere yamaskani. Ngobeka kwa renge bintu biko konya bantu baito. Remember, njeno mheshimiwa ngobori kutukitu Central Ward, and that thing eke pilonga kitu Central Ward. Priority njare ngoro kwara kokorera abantu bari ngwari kobeka China Square abantu bajoro bagora chitochi ne chitoi bachikoni ni wholesale ngwari kobeka a pass stage where abantu bakurusi ku Nairobi bachima ba umurwororo chipasi chasoka chiagenda. Is that not a priority? Ngwari kobeka again dokoro korono ne institute a college, a small college, because in allowed in the constitution. So that the abando bajoro babunisira mu mechanic ororo basoko kuruoro a county begetoro again dokoro kwe college mechanical college where abando babunisira mu mechanic ororo basoko kuruoro baganda baje ku create jobs. Ngwari kobeka ororo tailoring shop nini tailoring ngwari kobeka ororo tailoring nini college where abana baito batigerete class 8 batanyora opportunity yo gusoma. Abana baito bakorete form 4 batanyora opportunity yo gusoma. Abana baito batigerete standard 3 bakanyorirwa abana bataranyora the way forward. So that the egerege konya abana baria. Now abantu barenga bagocha kuri ku people's back, abantu barenga bagocha ko beroro bago control people's back. Nobody. Tikatoska bose mheshimiwa tutaraswa se ward ya Kitutu Central report yo mwero naro raboringa asenga njonkwa mention emeroberi yago yo kwanike nga chitown chiri chechi municipality charenga se county ya Kisii nkwa mention yo Gembo nkwa mention Keroka Suneka nkwa begete emeroberi emenge ase municipality ya town center ase serikali eyekwa renge ase miaka 8 kerengere likimwa bwate nense meyiga ya bwato buchabwe town gati maybe numwa bwate idea ya renge ngao kema ose miaka 8 nkinumwa bwate bune proposal yo gochika kwali kwende kobeka moncheri ya sensemeri igongwe kumba asobo nyenyekevo vonene yani asamaskania manene nga omusike Elvis Ongwae na bwate meroberio korengane cha devices ya bwate because every government ne bwate devices and I thank God that those devices barenge koran a government area amono musike Ongwae mbabe get structures chiro ropa karera bantu bakora. 1 chinya gitari cha gasu chingia ndobwate Nyamarambe yagachire no musike Ongwae ndobwate Kenyanya yagachire no musike Ongwae ndobwate Mosocho Level 4 yagachire no musike Ongwae
ndubwate marani leo 4 yakachiro musiko ngwae then plan yarenge maataria umusiko ngwae yabwator no ku expand a town why mate garia chinya gitari chonsi chikomata chagusi no chire planted call it Oasis, KTRH, Mata and the Child Hospital, call it the Children, call it Medivot, and all the institutions chikomata chikubada chobosavi like MTC no chikokoraki no chikopirong igari. So abana baba nyene bagocha internship in KTRH baikero kugaria bagenda nyagitari bachikora intani bakuruo banyora transportation yaba ereisia baswari bagenda tukagoro bolemo through the man of World Bank yoko nganye ubikorwe town obolemo no obole bore nyatieko bokaremwa bokaera bokagitwa bokaera obolemo oboningo obwate plan yoko boira lero ekyagero bolemo bono bwarenge eubi erite kogenda nyatieko obolemo mbole bore nyangoso obonene gwetani obanyatieko wagorwe purpose yokurusia ubi ogembo yokurusia ubi keroka yokurusia ubi nyamache yokurusia ubi kanyanya yokurusia ubi etago wage yagendarari moino eyi plan eyo ndete yoranga iria bagaka bari bonsi babwate plan eyo gokonya Kisii baisaranze nerenze. I think there is a problem in Kisii when they cover 100 if only advisors ba advice gabana bako mu advice wrong. Yeah. Tika tosika basio mwancho morigeria tosoebona se bunge ya Kitutu Chache South mheshimiwa kwa very mentioned sana ase oko ntebe oko mobilize maybe groups abananchi asa ko call for ama andamane rinde go saba amagendra rimoroche ase inu atara kolekana ase enchirengia is it through nga obrai bwago you mobilize so that to catch attention ya bari batara ikirania amagendra tindi como price asenge njonda getekerogo I was been in this game for long naona kabeira samanganaya yoko tindi como price igon koboria ebintu birengete mbwa nderiogi ya bari batabwa tieriogi kurumagagaiga nateka goteba ngaki na chiete court inche amona barayi bande muna Edward Norman Nyamweya umweshimiwa Mwando Walter Kiondi Cheni Matiabe na Wamboi echiaredi yabangina bamitumba. We went to court kinda ya mobo koreisi voice ngabantu nko misubare tindi como price yabantu ikonko baborere ibintu byabo nko bande omo MCA mambia onyasae onganjira ko omo MCA na ntabeti this is my life that ingbe nko borere abantu ibintu byabo igo ngokora manganaya egera abantu understand ninge babonta konyora mbori omo MCA one ebintu akoewa ngaibire ase myaka 10 abonta kwa abantu mbori omochumbe a puzzle chibestia development that is infrastructure tobeke chipara tobeke nebintu binde binge biria bagetutu babwana takonyora amone nsengi mabiri bigenda takoboriwa tuchakere ward ya Kitutu Central tiganchakere e ward ya Kitutu Central e ward ya Kitutu Central omo MC ororo no mo MC one ngeda maskania manene okorokudiu kinyarango enki ekogera ngomoboria maswari 2018 konyoa kiruchikura epie yaye omongino ore korwe chiro akaguro charia epie ekabogoria esanduku ekakoba mbake county ekamanya kogenda mocheri inga county ya Fereri bono nero epie ya Duke edarachere sirikisho ya igitira abantu more 6 ase myaka 10 ngomo MCA tanya kubuka kurwase chitoro chiaye arigere ringe tarachi ni banda koroswa 2 chipara igago taguria abantu emechi yabo mungabera so kwa nayo ekiagara on senator engete oigore para ebwenete kobe dual omanya korenda kamoromu onyorukiri gatiko genda tebwati karabati tebwati drainage tebwati anything epare yimbura ke gotu yabutoka
those are the things inkobori mu MCA. 2 chipaseri chibonete koegwa bataka igakoa alliance bari bakonyora kumukonya kurikana no mutandao abanda abakoa mbabwate emeremo abanda otiga entakana oimokoa omondo bwate gasi paseri ngasengeja kumubwatesi otiga abantu koba emeremo bonsi bamusungogete oa enyombe yemo munabone pie yaye no mondo korwe nyomba ya mwabo emu manager we ward no mondo korwe nyomba ya mwabo no mosibaji omwabo mu manager ne PA nereje already daraja 2 ebinte byatigara bire nyomba mwabo ga bonsi monta ko babori maswali. So I am asking him inga ebinde doko mubori chitaya chibonete ko be kwa se ward yeri ngaijire chipara chibonete ko gorundu the standard chibe kwa makarabati ngaijire chipaseri chikorende rwa bana mpaka chipaseri cha driving school akoye kuruwe county ngaijire chombe chababuraka. I am talking this with a lot of information that imbwatenje. If I'm lying tikagende court anstaki ngendo njiwanza maswali yali chombe chababuraka chikuruwe kuna World Bank through agriculture kari yacha kuchikorera agento yetokoroke research ngaichire ase myaka 10 ebisusubi ko abana ase myaka 10 mweshima kibikwa nokero mwaka bose a period every financial year. We are talking of every financial year. Chombe ngai maybe ase wodi yaito chombe ngoja chiro almost chombe 70 if not 50 ngaichire chingoko chikuruwe 10,000. I am telling you today ikachira sama bako yabantu baye bako support. I don't want to mention it but ikachira sama bantu baye bako support. Ebisusuga bira sama bako yabantu baye bako support. Abana youth bayitonkare indi bako kusava mpaka ka abanyore the way forward kera bataracho in school. Abangina bayita babura kandi bako chakonyora ngamba bako kamera abana onyemba konyora ngitokoroka devolution. These are the things akonyora ngobori mu MCA. Omushimiwa as a responsible leader kerobwata intel igayonsi na information igachonsi what have you done towards that? Na atinire nakoboria maswali omo MCA saraste na ndenko mubori asateneine tutabwatise ginere korera abantu emeremo ebintu byabo mbomanyete biribi banta koewa rentera abantu tara ansa maswali aya tokobori tiga omweshimiwa Duke apurabo izox akorera abantu emeremo aba ebintu bibarengete tokubiruka chipara tokubaruka chitaya tokubiruka nebintu biribirengeta abantu barense batarnyare konyora byons agikishe nk'abantu amba bwate bintu byabo onye gatagete tuchake bono gukora a campaign tiraika a campaign year 2026 2027 umutinyo nane go chigoro we will tell our people what is belong to them onye tari kunyara ko bakorera bona iga arangere chibarasa ikiagarana romo eshimi otobwate atebya bante se bintu byabo bire patike ko chaka kuturwana chisegi ngasenga nyoko bori torobo mind and bueno aso ko korera ne to skebosio what do you think ebuno morayo koriye keroge keiga kurwase award yeyu andake kwa beke mirobirende yonsi yokorige go ikaransa nere maybe go present a petition as obisiae bose ko mu ideas bune ichobwate erinde musange because at the end of the day kora ngini mwensi abara ikurense moye award yeno aya mutaite na magendra se award. Yeah, I thank God that each and every time como question como bori go yamagana ya ito yakitu central ward I am the only person. I want to tell you the truth. I don't want to kuchipiga kifua ikonda gete koko tebinga kerana chakete kumoboria na isaransta monere more than 3 4 5 times na mubori tie para yasinyete tware kubogoria abantu na maboko ekero montaru arire to kumobogo neguri paro yasinyamba ka to mobeka eboni to mutambukia inkarona pie fase para ya merio ye yamanyetere weka. Now we have a challenge yechi para to kumubori mune para ya kyongongi asabana baito bagosoma yuba wande kola ya sino mochumbe ekiagarali chikiri gote abanga pare nde yons eko choi ni as institution ige belong to the national government which is CDF money wande okoraki wande okora tarinje mbana de gochikotene na koboria omochumbe direct ekera ya as nyire kobori na gekora ngobori mochumbe direct that e para muneri ya kyongongi ya rendiro bosoko abana baitongo kora bare amatemu
abang'ina n'abagaka bari batari kunyara goite pare iyo abana babo bakugenda batari kunyara goikera mambi basoma amasomo iga baimogete bakabasimeka amatoke egerebe sign anything kero monta kubugoria amatoko seritoke iga orokie sign y'omorembe bakatenenia amatoke aria abantu aba barore for 7 days 8 days now 10 days tindara montondo go take action about that road abaibori baito abagotu baimogetie bakagenda kureme pareria response naro jikurwa social media abantu bari dio kibakorika ngana bere kurubakoro ng'abantu bagenda bari mabadije bitongo baganyite moyo abachokorwe gasi no mogwerende iyandaki omo MCO yabwate iyandaki omo chumba abwate iyandaki abaraito chorete babwate governor taro chigoro ye pare yasimege matoke kigara bantu bana manete igara pretend ko assume omo chumbe taro chinge pare inesimikira matoke taro chimo chu MMC taro chinge pare ine yabo ya bantu nabaye bakumia and then ignorance take cover defense the law ignorance ige kobe kebe ekero monda genda to to assume nabore timo chumbe epare koruke tare kochika nyimbo na mshukuru kwa sababu alitikia mwito na akanime pare hiyo nabore timo chumbe epare korunyangongo Windsburg gochinyambera ninamshukuru na onyore metetabe gete karabatiandos na tunyere merete lakini nabwenete okoramo asa maswari ngendete komobori omo MCA kore mirimo yao ondete yora kobori itarache eria kwabo goriti kurunyangongo kaira sirikisho ninashukuru nkwabegerda abana baito bagweteroche bono abanyana bagunyara weta naro abana bagwetorero chitaraje chinde ngomoboria itarache kwamboka kororio kombe gochibonyego nyerosia itarache kwamboka kurutim sersi gochanyangongo nyerosie itarache kwamboka moino gari ase boyo ndi moino gari ange na timise ange na daraja moino itarache ya kwere ndi moino ange na chogo girinifare nyerosie chitarache chine chigotambukia abantu itarache nero kingiroche egotambuka gochimwanya kundi nyerosie chindoche beka maji abantu banyora maji ne gatia yanda mange toganda gusanga ngo mwancho murigeria nero mwishimwa Lucas Nyerere kurwase wodi ya Kitutu Central ndete twero mutumoko mukege dageke mu mwishimwa tokwirana tunyara ko batoko kwandra the political tension rising kurwase ro kurwagusi by the way na koro cha clip gete kiane gatie kyangu sete birangere binga nsema ya online ngakoranya gitari arimo by the way mwishimwa cha chinga kyaga ndete sofa obwendre omwishimiwa chachi nakorretwe bintu ebibe ngukwandra torenga kyandate nyagitari obwendre obere nyasaye naendate kurwanira obugima bwaye onyendiria abwenira ngorure nyagitari tarati moka nari nyagitari tukumusabira nyasaye amokonye asoke kurwaro karo mugima tugucha asensemo ya kabere tuchikunya ko batoko kwandra libere likari acha kire mapema 2 years tu ende tumanye ngana riage ndate kurwa sorongora usi na bego kero orogongoro gende ku ari kania sobo chore bono mwancho murige ya sege keigo turaso ase studio ya kabere kurana turase nsemo ya kabere tugandra gusanga tuskare Eye Nensoko TV oboroso bumugusi onye kuboteri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi.
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Triza International Academy ataria sichisemi choka chikurwegwa kurende boigo nenka yogutiria borokigwa asobugima bwankyo twawire tukwebwere byewa asoko koribya taria sichisemi choka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguru turobosombi asaborokiwa shimba chitu choburaro chi laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigotugutuka ime ya Nyamira County twakirishimyeso namba 0756555986. Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambali bali ku mukisa amachinde kyara ntuwate Ministry of Transport baleta abana erinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school weye abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mancho murigeria karibu sana sense mega ya kabere na ndembe yamana soko gendera gusanga na intwe no toro no Mheshimiwa Lucas Nyareru mwana siasa na wigo umuraikuru ase award ya Kitutu Central gotoke bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii kurigeria siasa na wiga magendera gendrete kuru ase orogongorwo. Mheshimiwa karibu sana sense mega ya kabere to tarasuka bosende to kwandra ya gendrete ase bunge ya Kitutu Chache na riga igotara kwana rieta ya sengecho chi ujumbe mwancho murigere namba ito esimino ere igagwa ase screen yabo na wiga ase mitandao yaito narige kokobori ganto keritwa kwandrang kwa mention World Bank ngobwato kere chiombe bisusu chingoko narenga batabange binte bibyonsi ongwae na toete rietaria yatas atakwa nerinde to mention yasobora ibwago ase serikali ya etete Mheshimiwa Governor ongwae na bwato kete binte bigo cha saba nanji oyobori no motakano are nentakana are oseno moboraka rietaria atakwa na atorigerete mwancho murigeria oyobori bori na bogoto erarinde Mheshimiwa ngakiara take mwanze onyete yase amangi to spipa bare konyora bantu bari bare konyora bons ongwae na rwete chombe no narenga se serikali eyo na roche chingoko chikurwewa na roche chombe chikurwewa na roche bisubi kurwewa nere digate abonye karumo buraka nkiata are gochira aichuri aewe ekiagara abantu mbaichuri baroro baganyete bakarero abantu mbanyorete ngakiyobora ibwa bongwae tika tosko fair enough tosko bosyo bona toso ase bunge ya Kitutu Chache South apart from koba a critic kyomo MCO go na bado ne critic yake na kyomo jumbo abari yabaganga kibatari go ikirani amakani yago no ganete. What is happening ase bunge ya Kitutu Chache South nateka goteba nganje neriogi ya bari batabwati eriogi timbo atipati kotege ngo defend ebe one term ebe two term korengana mune liberera ribono lya Kenya timbo atipati ekiagare pati yane bona iganche nyareru kogendera nyareru ebintu nkobu ne birengeta abantu ba minto n'abantu baito tinda abori bintu benyari bari muchumbo nyari bari
onye gaisene giti abantu bororo nkorrande nere nkubori wara maswari amange na bari bakomurusia magoso tinda bori bintu bya bonchari muchumbo bonchari na bata abantu ba ego nkubori ebintu bie ward ya Kitutu Central ward where I belong and where I come from nkubori ebintu bya Kitutu Church South because I belong Kitutu Church South, that's where I come from. Na abantu nkubori bari bara elected na abantu baito bari babakirite chikura bato gosemeringo chibara korwe miremo. The reason why nde critic igonde critic because inde ryogiri abatari batanyare kubori mu chumba amaswari. Igonde critic kyo monto tanyare kubori mu governor amaswari. Nde critic ye president monta tanyare kubori president amaswari. Nde critic kyo mo senator nde critic ye women rep abantu bonsi pe bari bapironge gusi niriro bari agusi abantu baito bonsi bari aseriro bari agusi eba bwenta ko rwemeremo tari PR wae nkobori amaswari aya nkobando mugambi mambiende nyasaye kawanja ngwake runde chikura n'abantu naye nara amaswari bawo chikombori ekiagera to ngise kobo mu MCA igondo mu MCA ko oversight governor imbori mu governor ngaroseri abantu baito amache banywe ange igonko tenena se TV ga tenene para sabantu ntebya abantu nga binte bibi munanko bori ga nabori dibunga bitakorekanete omondo tarabakora no mu governor so aba mu governor anyore sigi aso murango ye ngatarakorera abantu ekeronko bori mu chumbe amaswari umuchumbe ga aderetwe chikura nabagetu Church South abagetu Church South barigerere banyorere bintu mbiri ko korekana uneganeri abantu bachipukire bakobori obuchumbe incheno bwa MCA nkobori bampwate siri inche buno mu MCA kobori mu chumba maswari egento ngendrete korora ni intimidation egendrete goja asekorwa obisi mu chumbe no mu chumba manyene my brother Kebagendi is my young brother. Let me call him my young brother because ni mo wete miaka yana bana 52. Kebagendi gara baseko babona ge miaka 42 to 43. Tinda ge tiko mention magana ande mange. Takya nyina mo iborete. Abantu bago kirengo musayo gwate chinguru wakiru chikura to koremeremo. Ntwa mutomete achikwa gache goroba yoborimo nyangongo etaiyo a document ye yonto nyibwate nande njaba confirmed kurwa somo CDF chairman inga a document ye yona bere buya chibesa basoge 2022 and 2023 ne cyari kwa gache goroba ya nyankongo basogiri chibesa 2022 3 million 2022 2023 3 million 2023 2024 3 million 2024 2025 another 3 million egorobe yo I can give the evidence and that documents in a public domain erweta service ya CDF ngai bese chinchire save asama bako y'abana inchi egoroba ya nyambera the same edomme turinere tara jambiri ngobori abantu baito ekiagarra jambiri ne drajambiri ne day school abana baito no bagosoma edomme turine yagiye kwagajirwa abana be day school edomme turine tara jambiri ngobori abana tamanini abage Kitutu mona bomogotegerera maganayo chinso control nye kiren soke go soki 250,000 ere mwecho bori ne chinde mbache manyete kireraganga amona bogusero chinso koinye kiren soke go soki 250 chi basic procurement onye mo understand it ndenyo mongina mama ore miaka 90 ta understand it ya procurement ekere document yego soka ngego ya procurement ya desk ye korosi kuna 3200 desk yemo chi desk jamanya go soka chi desk 80 korwa se sukuru yemo how much money is this chiko barost ya sekwende e desk yemo ekobogori chibao chiri chi 6 ibere yamanya kobogori ne chi 6 chiri kwene isisato kwende yamo ne chibeserenga ebina bya maswari abantu bakobori mu chumbo ito habe soba understanding abantu bamwagete chikura 14,000 Kitutu chache tobwate 55,000 people abachumbe barenge kubori abande mbanyore 10,000 babo maubi babo mwendo mbanyore 4,000 na bata agete mbare ororo babo mochoge mbarengo
baberi kiabuga mbarengo and babo yonde bonsi mbarengo why ekera kubori guri swari oigubobe now again don't get naro chekebe apart from winche ninde no boba senkoro yanenga ninje the second victim totaracha go mwishimiwa erinde otabokie nkwane yo to see clarity on this nkwa mentioning egati chikora banjiro ro chibesa chisogete chitaraga and you mentioned no part document na ande kwa tebirenga omo nyakero go bwe committee ya CDF ase bunge yago confirmed it message ya confirmation ga kiara goteba chibesa chinji sogete ande how chisogete ikongo gotebi garero matuka ediro chimagera bishigwikibere omo chairman o CDF narenge amono mu MCA obugusero ase TV ayemo kurusi riswari eri likaboriwa omo MCA kamobori egorobere nyankongo nonye manyete and this is what our chairman CDF Kitutu Central Kitutu Chache South atebete igo twasoge tichibesa twagachere goroberia tukanyora gatokubeka igachibesa icho nchi sana tukachigacha arari. That's the question. Akaereza nga tuise kubeka 3 million mwako mutanga ni 3 million mwako kabere 3 million mwako gatatu nchi go isana kwagache goroberia chibese icho ntuchigachete no chire ntochitokorera meremeyo ngakichibesa chiabarwe bango chiko gacho account ikijire because into bwate financial year onye besa nchira akora chikwire na back to national account ikichibekire chibesa icho chibane takokorera bagetutu emeremo account ikiyere special chibekire chitari kuira na back to national ikoto waka na ushuru chibesa chiachicha chiagacho ase account chitari kokorera bande meremo. What if mheshimiwa nchira neto bose nchiche tia sengencho I understand the process muna chibesa chia CDF chiko operate. What if onye ba bwato gete proposal besa nchiche. I want to tell you asobo maene wanya sai igongo gotebye gento gekuru asomo no bwo chairman chairman na erebe gore tie bintu bitu bya Kitutu Chache South Kitutu Chache South igibwate abantu bane ne body ekogamba manganayo mbare gosokie document ito nyore sikoge konye bese chincha sogete nande mbare konyerika banyira ni sikoga iga tonye nyororo nye bese chincha sogete aya na manganango kwana kurwa somo chairman o CDF. Another thing, why omo chairman yago defend chi project cha CDF ase chi TV onyakorra mo chairman yondo mubweka ine ase Kenya sorongero rutwa Kenya riko defend ebindebi disemwaro ripo kama ripo lacha lakini ase bono chibese icho chisogete ekiagara na confirm tiere monyene asengenjo yebiro tigatoske bose to kwandre kwa mention ngendo getenga ase oversight yago gendrete gokora omenyere to boba. What is happening ase in 2 minutes? Yes. Tubate problem ni Kitutu Chache South nande igabo problem yeroro korwa se umuchumbo ito Kitutu Chache South igongo kwana manganaya abantu baito bagusimo tegerera nande mwiwe nando nye mangana munaya kago chikorekana nteni abantu baito barusirie focus right today ito bwate egendo ikorukwe direction kasubul ngakitu arande diororo ntomanyite twensi abakanya na bakometi ikon kendrete kuboria maswari egera abantu baito bakorora meremo omwana nare ochibugete kurwa bugusero mate okurukwa Matthew Church Matthew Church igakuborie kerogo kyobo chumbe Kitutu Chache South ntobwata abana bande bakurukugo babweke ino church bari nyari bari muna ensari maje ntobwata abana bande kurumate bonchari bakurukwe mburembe. This character is there to put people in to give people an information again that say ground. So we are not fighting them in any manner because ne right ya kiromo Kenya kubori gendeke. Omwana oyikerane nge kubori amanganaya igasogete konyobori amanganaya online. Akateba ntokora maandamano rorito geno no bisi to represent petition yaito. Ekera sogete nge kogenda matango omwana aguroche ariye maate mashbaki achikurupore ya yororo iganyorete abamura omweshimiwa kebagendi bagaito omwana oyo bobe pi bagaito omwana ori akaniaroka chibiche chinjira se mitandao
chibiche chinjira ase media house chibiche chinjira kirase egento bakorete ekebe nonye tobwenete ko condemn ewari engima nogo sibo omwana ori asobo saja bwaye kumukurura bara igoro akurwanira obugima bwaye bono nyagitari iko nare gosaba omweshimiwa wake bagendi onye tamanyeti bantu bali baita omwana ori akama otikiria abakane ngataba manyeti egereri chikori kore mirimo yaye secondly ege naroche omonto gokora obisi yake bagendi okorikanga o Church Matthew and Vincent Abuga and the crew they are receiving greetings agatome video gese mutandao ekerari aresina magosa akanyederit egia kabere nkaromo chumbo korika so mutandao inga inkyo komburi maswali akobori one of the concerned members of the world of the country inga inkyo komburi maswali umano yenate bigugare ngeko ibabotori putori asare ngeko iba monto yen naro rwetoro akabeka any information NOP inga uchachinko ibarenge tomote bigurero urwase mutandao. Thank you so much. Na mange twari gocho kwanda sense me yokorenda koba yebironko manyigwa byasukirake no gosaba ngobo to rumbo chikwane kiwa bosio okuyarigania sobo chori bori bosi asasiasa yakere kwane kiribaritinde aseda ikayeme kamera yaga na bogo kwandra abana inchi baga na mona be semo ya Kitutu Central na boge bunge okurwa ya Kitutu Chache South na rari aba bwente kubwateria asasiasa chigana magendro bosio bochori bona iko nare goteba ngantu bwate bochori bori bosigeiga bocho korekana asobwango samatukare bosigiga make iko nare gosaba botoererwe amona masikani korwasi chinsemo chons ekiagara abantu basokire bakuburi chikura chikuburiwa chiburiwa sobo toereru na samasikani manene ngokwana korwase ward ngokwana korwase ward yane Kitutu Central ward ne ward chons 45 chire Kisii county amone ward engima obotoereru totware ntobwate mo Fred Matiang'i okobori obo kwerende obo president ai wa masikani aye buno mwana ito asokere kurubusi president isaransete wa masikani aye bune president ekogambira aba Kenya aba chumbe baito banje kubori wa maswari egar togenderere gento kyo mwerio nare gosaba Kitutu Central ward inchero mwana ino nimbanchete ningendre ko bori bintu bino asama tukayare bosio nyasaye atokonye na nyasaye bomorembe abe nainwe mwens yamono yasaba sen Mbemoro mweshimiwa haso kuira chinga kichiago korengito chito bange byanande twarinde to kwandra mangase ngenjondoche na mango bwata se ensemo yago mbiyamuna so chako kura na bosongo Batay Nairobi mbuya tole Batay binga Nairobi yamole ande baganda kwene kyomole ande bradera batwera mwancho murigeria na yambuye muna so gusanga ninto ase chinga kichiga tumerane nande chinga kichinda stura cyo gutwara nkwana abune gatoskare chinsa isa to chikora gase ngenjondo cyo chidega nkego chitigarete kwaso anda semesa yama yakuru ensoko chinsa isa to tosanga so bwegero na seboniga tigatura mwari bagumwishimiwa Lucas Nyereru haranyara koba kagosoka kuri ase studio rinda togendera byamono